dari Resort Jambi yang akan dibawakan oleh Krinai Gracia Damanik, humbani bahan Matius 4 ayat 35 das hubani 41, na marjudul Jesus Paninobkon Haba-haba. Sekarang kami panggilkan nomor undi 4. Horas ma hubanta ganupan. Horas ma bani Bapa Inang. Horas ma bani hasoman anak sekolah minggu. Horas ma bani dewan jurita. Perkenalkan ma goranku tene. Goranku Kirana Gracia Damanik. Au anak sekolah minggu hun Kuria GKPS Resort Jambi. Bapa Inang pakon hasoman, panorang on, sihol do au manurihuron pasal Jesus na paminobkon tona haba-haba, songon na isuratkon bani Markus 4 ayat 35 das hubani 41. Paima das hujai, sihol do au manurihon bani nasiam Bapa Inang sonai age hasoman. Ongga do nasiam mabiar? Atap halani aha pe ai. Tontu, ise pe halak in, pasti do ongga mampu mabiar. Age dakdanak songon hanami on, pasti na mabiar. Songon au age Bapa Inang, au mabiar hubani na golap. Mabiar do au manangar sora ni lomin. Mabiar do au mangidah babanggal jambon sinami. Suang sonai ma na iulahon susian ni Jesus. Sanggah riap sidea marpanau loman i parkal Galilea, tanoh ni Basa. Paima ai Bapa Inang, sihol do au marende Haleluya nomor 397 ayat 1. Sanggah na marpanau ganup susian i, roh na mangurpur ampa ilumbang i. Tuhanta ipuhoi manodang logou i, sinona laut i. Bani sada panorang ari, dob salosei Jesus mangidah pakon susian i topi tao Galilea, anjaha domma isungkun halak sibuei na mangiringkon sidea, iarahkon Jesus ma susian i, ase riap sidea marpanau loman i parkal Galilea, i tanoh ni Basa. Dob mardalan ma parau ai, gabe dokah i tao ai, pintor sompong ma roh haba-haba na doras, sonai homa ilumbang mangkajomba hu bagas parau ai. Iba-iba ma parau ai. Sidea pe mangkajomba ma ibagas parau ai. Gok do susian ai, bojur ma sidea ganup bani parau ai. do paimang. Tarpodom do ia, mambatal hampir dunia ni paraw ai. Tontu, loja ma bani susa mangidangi sadari ai. Ase tarpodom ia bagas paraw ai. Halani domma mabiar tumang susian ni Jesus, paraw ai domma rusak ma iahapkon sidea. Lambin igoki ma homa paraw sidea ai. Ipuji sidea ma Jesus ai. Nini ma: Ham Guru, ai seng parduli Ham age maboli hita? Manangar ai, puho ma Jesus. Nini ma dompak logou ai: Sip ma! Soh. Terus mas hapnya. Idop ma tongon tao Galilea ai. Mangidah ai, lungun ma susian ni Jesus. Jadi nini Jesus ma bani susianni: Ai mase pala mabiar hanima? Ai lang adong do haporsayaon nima? Bani na lungun ai susian ni Jesus, marsisungkunan ma sidea samah sidea. Ai ise do on, ase logou pakon dinding pakon dos ai mambalosisi? Oh, bapa inang, bapa na sonai. Oi. Ise sonai ma hita bani goluh on? Memang, hita lang bahen paraw ni tao Galilea ai. Tapi hita ibagas paraw ni hagoluhan on. Ja, parsoalan goluh mandapoti soalan. Humbani turian nongkan ai, ibotoh hita do tongon luar biasa ni kuasa Jesus ai, na boi pamingkon tao Galilea ai. Kuasa ni Jesus marhata ai ma mambere tagian ni uhur Tuhan. Hanami dakdanak on pe, bapa inang, boi do hagobiron bani goluh on. Sahali na husebut ma nongkan ai, bapa inang, golap, biar ma na marsoalan ni goluh, mabiar hangidah bangga. Sipata i parsikolahan pe, bapa inang, boi do hagobiron ai. Contohni, mabiar do hanami, anggo lang adong halak na maragam sonari nami. Sipata sanggah ujian pe, mabiar do hanami, anggo manjawab guru na manjawab sanggah ujian. Ai pe hagobiron do ai bapa inang. Sonai do ma na sonai. Hape, anggo roh ma hasoman Jesus, sai adong do solusi persoalan. Ya, sonaha ma, ase adong halak na ra sonari. Ya, apa mau ni? Ulang dijama dulu. Jangan ngompol tadi. Sonaha ma, ase boi manjawab nilai UTBS atau ujian. Belajar ma. Ulang-ulang manjolom HP. Bah, biasa. Lalap martiktok, margame, marselfie, jebret, jebret, jebret. Sudah mobil. Ai lomo do mambasa buku. Hape, akibat mambasa buku, boi do jenius lain. Sonai do hita mambasa surat Jesus Bapa Inang mambasa buku. Halani lang adong parsoalan di pargoluhan. Na lang boi salosei anggo tong marhasoman Jesus. Ahu pe Bapa Inang marhasoman, dob sipaling bagas hita on, lang mabiar ahu. Halani botoh do ihasomani Jesus do. Nasiam pe Bapa Inang marhasoman, ihasomani Jesus do nasiam bani hamabiaran nasiam. Halani ai, ulang ma hita mabiar mandompakkon hagogohon. Ulang ma hita mabiar, ulang ma hita mabiar manjulur. Puho ma porsayanta bani Jesus. Sobari idop ma hita bani dia ai boi bani Jesus. Samintor ma bani Tuhan. Halani ai Bapa Inang, madomu ma porsayanta bani Jesus. Marhitei toritorion on, on ma dalan ni Tuhan Jesus laho patugahkon kuasa-Ni bani susianNi, sonai homa hubanta. Jadi gabe toritorion ma on hubanta. Mahujungi toritorion on, iboan use, Haleluya nomor 397, ayat paduahon. Sai tongah hosah.